Informasaun ne'ebé espalla katak lideransa Troika atuál deputadu Fretilin, Lere Anan Timur atu rezigna an husi bankada Fretilin ne'e la loos. Kestaun ne'e hato'o husi lideransa Troika atuál deputadu husi bankada Fretilin, Lere Anan Timur, ba jornalista iha Parlamentu Nasionál Kinta ne'e hateten, informasaun ne'ebé mak espalla iha média balun katak nia atu rezigna an husi Fretilin, ida-ne'e la loos. Sin, Exelénsia, informasaun katak Exelénsia rezigna an husi Partidu Fretilin, ida-ne'e loos ka lae? Ohin ha'u hatete ona. 24 anos ne'ebé ke ita mate ba Fretilin, mós la rende ba inimigu, agora ba atu rende fali, não. Ha'u iha prinsípiu. Signifika katak informasaun ne'ebé maka espalla ne'e falsu? Sempre, sem dúvida ke jornalista sira mós atu, ninia jornál ne'e atu rame ne'e, tenke tau ninia títulu ne'e dehan Lere atu sai husi Fretilin ne'e. Mas ha'u nunka, ha'u nunka. Signifika amu-nia pozisaun ne'ebé ke Fretilin fó ne'e sei mantein nafatin ka iha mudansa? Ha'u hanoin katak ha'u Fretilin ne'e, Fretilin pozisaun mak ida-ne'e. Hanesan uluk ai-laran mós dehan hanesan la iha postu, mas iha servisu. Iha fatin hanesan, Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo hateten, kona-ba informasaun ne'ebé mak publika iha média balun katak Lere Anan Timur atu rezigna an husi Partidu Fretilin, ida-ne'e nia labele fó komentáriu, maibé husu rasik ba Lere. Aleinde ne'e, militante balun mós preokupa ho lamenta tanba Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, la marka prezensa hodi presta omenajen ba saudozu Luís Lobato. Hatán ba kestaun ne'e, Lú-Olo hateten, nia ho estrutura partisipa. Emerenciana Pinto, Guilhermina Franco, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.